rhaid a gadael i arian datal rhag mynd i brifysgol. Wyt ti'n ystyried dechrau cwrs ôl-raddedig yn llawn amser neu'n rhan amser? Mae astudiaethau ôl-raddedig yn cynnwys cyrsiau meistr a doethuriaeth a all rhoi hwb i dy yrfa os oes gen ti'r cymwysterau i gael dy dderbyn. Mae grad meistr fel arfer yn cymryd tua 2 flynedd. Gallai doethuriaeth gymryd 6 blynedd neu fwy. Mae astudiaethau ôl-raddedig yn fuddsoddiad yn dy ddyfodol, felly mae'n bwysig meddwl am gostau. Gallet gael cymorth ariannol os wyt ti'n astudio'n llawn amser neu'n rhan amser. Hyd yn oed os wyt ti'n jyglo gwaith a theulu ar yr un pryd. Os wyt ti'n dewis astudio cwrs doethuriaeth, gallet gael cymorth ariannol ar ffurf bentyciad. Gallai myfyrwyr cymwys gael hyd at 25,700 o bunnau i helpu gyda chostau byw a ffïoedd dysgu, a bydd taliadau'n cael eu gwasgaru dros gyfnod dy astudiaeth. Paid â gadael i arian datal rhag mynd i brifysgol. Ceri llyw.cymru/arianmyfyrwyr i wybod mwy.